Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kulkas yang kemarin kita perbaiki mesin yang macet. Kita akan coba menyambung selang yang putus. Kita saksikan bersama-sama. Kita coba dulu. Kita ganti selang. Kita dinginkan dulu guys. Kita akan sambung bagian sini.
Oke, tinggal nyambung selang pengisian. Tinggal nunggu dingin, didinginkan dulu dengan menggunakan air. Lalu kita coba. Lalu kita akan melakukan pemakuman bodi. Inilah caranya untuk memakum bodi kulkas. Kita tutup bagian sini, kita tutup manifolnya, lalu kita hidupkan kulkasnya. Kita akan potong selang sini. Nih kita potong. Kita tunggu sampai
titik 0 di min 30 VSI. Kita tunggu dulu. Oke, sudah cukup. Lalu kita gunakan metil atau ozon untuk menjaga kemamputan. Inilah caranya. Masukkan metil. Lalu kita matikan kulkasnya. Kita perhatikan yang sini. Dia akan menghisap metil. Sudah cukup. Lalu kita jepit. Menggunakan setang jepit. Lalu kita hidupin kulkasnya. Waktunya pengisian freon. Kita menggunakan freon kaleng, menggunakan R134A. Lalu kita masukin freonnya. Sedikit demi sedikit, jangan terlalu keburu. Biar hasilnya bagus. Oke, sudah masuk. Akan naik perlahan.
Dengan cara ini pun kita bisa mencegah kelembetan. Ini sudah berada di atas 0 BSI. Kita tambah mohon maaf karena yang masih pegang kamera satunya. Kita tambah sedikit lalu kita tutup. Kalau sudah terasa pas, kita stop. Kita tambah sedikit-sedikit. Kita tambah. Lalu kita tutup. Kita coba raba selang. Oh, udah panas. Sudah panas. Nah, sudah panas. Nah, ini udah hangat. Filter hangat-hangat kuku. Kita tambah lagi untuk freonnya. Kita tambah. Kita stop lagi. Kita tambah lagi. Kita stop lagi. Sudah berada di 15 PSI. Kita taruh di 18 PSI. Oke, stop. Aku rasa ini sudah cukup ya. Kita lihat bagian dalam. Apakah udah ada dinginnya apa belum? Udah lumayan dingin. Yang bagian sini sudah dingin. Sudah dingin. Sudah dingin. Alhamdulillah.
Rasa ini sudah cukup. Terima kasih yang sudah menyaksikan video saya. Salam servis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.